Cada fulang ferik no katua sira hetang apoi subsidio husi guvarno. Mai be ho politika guvarno niang bele completo ona sirania necessidade. Tuir mai acompanha pa corte informação ne BGMN preparona. Anessa Humano e Tohoto se a soro transição Moris e da Forte Teves. Moris a rua, o tempo e infância continua ba Moris Closan. To e Tohoto se a lá o Moris Anessa Ferik no Catuas. E a Moris Catuas no Ferik Sira. Momento e da força no capacidade a noin. A rua fraco caminhos. Moris e da ne se sadere ba emacelo que tulum. To precisa atenção e da especial. E a partir daí, há uma equipa a cara clore em mim, para a história Moris, a avó Domingas da Costa, onde sai razão, que está tempo na calai, e está a necessidade para centro acolhimento. Moris e o mundo sempre é mudança. Liu-liu e a mudança físico não é diferente e a tempo passado no futuro. Tempo ha tudo ne mudança, li husi troca lorong bakalan, husi tempo ne mos, maka muda ema ide ne crescimento, husi labarik ba joven to idoso. Wain hira idade avançado, força isi nian mos komesa fraku, kulit hafalum isi benam kurut, fuk mos mutim badaudaun. At liutan, bain hira to ona idade avançado, Moris o kondisaun la saudável, hela mesa, tambo oan sira forma familia hotu ona, no hela keta-keta. Susar liutan, ba feri katuas balon la forma familia, no balon la kous oan. Situasaun ne halo sira tenki hela mesa. Bain hira moras, no la bele ona lau mesa, selos makatu tau matan hodi fonetik tulun, hanesan historia Moris husi avo feto Domingas da Costa, hotinan hitunulu resing walu, daudau ne hela iha uma simple sida didin hokalen, iha aldeia Bekusikrai, suku Bekora, posto administrativo Cristo Rei. Uma nebe avo Domingas hela ba, komposto husi kuartu rua, dapur ida no haris fatin ida iha umalaran, hamri oratorio kikida. Ai tonka ida iha liman, mak durante ne tulu nona avo Domingas, hodi tonka nia lau ba mai, hakat pasu ida ba ida. Ai tonka ne, nunca husi kusi liman. Antes ne avo Domingas forma família, mai be nia kabe mate ona iha tempo ocupação Indonésia, no sira la iha oang. Hahu husi ne avo Domingas hela mesak detona to agora. Loron-loron avô ne passa tempo ou atividade hanesan tos nain, hodi aproveita quintal ki ida iha uma oin, ho ai han hirek iha quintal ne, maka durante ne bele fan hodi sustenta necessidade lor-loron. Mat tula seda, lau-lau ba duni manu, tos lar-laran sira ne de. Duni lavari sira, nuk iha tos laran de. Hama kuda, Ola kuda sema kuda wa aisuro. Ite ma mesak ni ta ma nain mak sikai. Ita berba kriara fali ba ema. Ho kondisaun hela mesak nola iha ema ide hamalo selos mak bele aizuda bain hira forsa la iha ona atu tein fasi ropa no seluk tan a tritan bain hira moras semak bele tomatan. Aku karara hamak da ai suri na ruma dan pan ruma lautun mai ola 50% ha na ko hola markat oi ma mesa ko o haru ka se na kala onai na kse pa ber hola neti oni fursisa o hola bare ki hebe te no haru ke o haru ke mene on mo se mene no mok manda hau. Mas que condição Moris avô Domingas Hasorone Moruk Teves, mai be inia na fatin força ho di luta husi loron baloron. Ho força menos badau daun, precisa duni ema balun atu tau matan ba avô Domingas, mai be semak tau matan. Situasaun at liutan abain hira avô faluk ne Moras, obrigado tenki kesi kabun, tamba la iha e maruma maka bele ajude nia hodi tein. Bain hira senti ising kamano ituan, avo ne bele tein hodi han, no halo servisu seluk hane san fasi ropa no fasi bikan. Bela tein ira, ka odi otoba tia,
Osin tiba mama rituan mah ada yang main nono pe, cuma emoru. Ofasi mes, makanya olorone ain liman only ain mak sama, tau ke apa sama, sama bab saya rezeki tau ba de, fuji ba hawaii. Ia tempu udan dalam rumah betama ba avod Minggis ni uma tangkalem balu kuakonam. Betama mai. Nih, wakilan mana? Nih, udan ani, udan nak mai foto nih, umalaran nih, hanya sebab la umai dah, asape. Durante ne ho subsidio idosos nian, bele tulo neti kavo Domingas, usa ho di sosa aihan no selutan, mai be avo ne la bele atu ba sosa rasi, no ne sempre husu tulo ba vizinho sira. Hola morba, hola fosba, maka, hola subdominga, asmidar ka kafe ka, unmodima. Agora se iha netik forsa na ton bele hakat pasu ba mai iha uma no kintan laran mai be oinsa se wen hira forsa la iha ona la bele lau ba mai ona tur no toba deit iha fatin se los makatu tau mata no kuida dunia. Tuir konstituisaun RDT li artigo ruan nulu hatete sidadaun sir nebe ferik no katuas ka terseira idadi iha direitu ba protesaun husi estadu nune iha kuartu governo konstituisional aprova distribuisaun subsidio apoio ba ferik no katuas sir kada fulan mai be ho politike idane bele hatan duni necessidade idoso sir iha Timor Leste liu-liu sir nebe mak hela mesa greit. Ira nema ka historia avo Domingas da Costa. Lorena ita bo tira o insa maka ita bel hari. Tapa saída ita precisa ona ka ia necessidade ba centro acolhimento. Molo to ia na ba ia biba inda ne. A cara como Lori ita hoto ba par riria ko na ba no sao ida ne. O se parte sociedade civil ne. Bel hari ko na ba conceito ida ne. Tuir perspectiva siranian i inclui maka bela tuir los kontekstu direitos humanos nian digante ho centro acolhimento ida ne. Molok to ia na ba hakarak atu lori lai ita bo sir hoto. Ita rona testemunha o se religiosa sira ia ita ne sociedade o in loron nian. Nebe halau kontakta ka ia kontaktu ka ia aproximação basic o avo ferik o katua sira nebe muris mesak. Por exemplo, Hanesan Ohin Amia apresenta na Beta Bot Siroto. Relaciona a história Mori Salvo Domingues Nian Nebehela Mesa, Madre Dominicana Siramos, Fossas em Cata, Iha Ferik no Catuas Balun Hela Mesa Gruni, Balun La Iha Oang Kaziração, No La Iha Ema Atu Taumatan. Sim, durante né, Iha Balun Hanesan Emaibé, matanat abone durante ne ami hasuru abone matanat ami sempre lor komina basira batu kontur o komina ho tuti ami tur kolehonia sada bebe agora ni mate tiap ni iha bo barak ma sada hansane bebe agora lahir nasira mate hota. Diretor Azar Hatete subsidio nebe kada fulang ferik na katua sirsimu ida ne lato ho di bele responde ba situasaun hotu-hotu precisa iha proteção especial ba ferik na katua sira. Ita ia estado ni lara iha mos populasaun nebe makane sebu idade avansado na kai dalabara kita kunyesa ho termo terseira idade nebe mak por isso perspectiva de seres humanos iremos ia necessidade básico ba sira tama sira considera emana fati a beho condição sira hansa ne a sira precisa ia sira ia necessidade específica ba sira anesamos ba ira e temas moris anes lavari e tamores e teia e teia necessidade básico ser ne deve que lá anesamos ema ba bem agora sema ia responsabilidade ba nego se perspectiva de seres humanos direito é uma terceira idade seria né sempre estado tem que ir a programa ato onça hakuno não atende é uma necessidade por exemplo se lavar
la barriquilla mursma y te programa pa pa la barricira ten ha posto saira atende ser imunización ne saira ne ha tu programa ta atende la barricina necesitari agora se vema pa terceira idade se necesitar ser e te precisa identificar e te precisa desenvolver precisa desenvolver programa ta tamba necesitari e aí tem a constituição artigo 20 prevê cata é uma terceira idade né se e a direito para proteção especial com parte proteção especial agora proteção especial lá significa maca ita providência será subsídio terceira idade ou são lá os solução para boa tudo é meia necessidade balu. Por exemplo, é uma terceira idade, se irá dar uma, e a família balu, belíssimo, cata, se irá pelo amor de saúde. Mas e a família balu, que se sente cata, é uma terceira idade, a nessa, será mangango falecer, se irá morrer. Se irá tem que ir a, fatin ida nebe ke difer sera separado e sera jadi ia necessidade sirasane iha nasaun balu tau prioridade hodi hari centro acolhimento ba ferica tua sira tambane fo licença ba entidade balun hodi hari centro acolhimento atu bele acumula hamutuk ferik no katuas nebe hela mesak ba fatin ida nune bele hetan tratamento hodignu oinsa ho nasaun Timor Leste. Pensa a política do governo Niam. Bele calai, hari centro acolhimento ba idoso iha Timor-Leste, onde hatam ba situação lebe ferik no katua sira hasoro. Sente kata kira ni persija doni. Persija doni tau doni ya fati ni ba siguro ba sira, ati bele maruma bele tam matam ba sira dalaruma. Dalaruma konte se sira mate mesa kita la bele hatena. Ida ni importante. Ida tamba sira lah ya orang, sira lah ya familia, saya mata sira, saya mah faham sira, sira saya tur ya, saya deh, dalam rumah husu bayar rumah husu basa, example deh, husu basa, saya dah hanya cerita bocor hanya katakan saja, important terus. Usi perspectiva sociedade civil Ferik no Katuas precisa tratamento especial basira nia necessidade en loro nian. Estar pelo menos nesse cada município e fati atu a protege e mas erne atu protege e mas erne zarita conceito nia ansa e artigo 20 e constituição nia proteção especial zari proteção nelos fati nessa cadeia sulansira mabe nemos la os fatin ida nebe maka ita considera sirane hanesan lisu sosial sampa sosial lai ita tenki perspektiva deres manus tenki domina ia programa sene para depois oisa ita trata siro digno tama sira tercera idade ona sira necessidade spesifik anesa mos oin hodian labarik foi mores mai ia necessidade spesifik é mais jovem e a necessidade específica. E terá uma perspectiva da sociedade civil, do assunto centro acolhimento da idoso sira. No termo aí, a melhor é para o sira. E para ter a política do governo atual, da idoso sira. Cara, que se continua o subsídio idoso, ou é alternativo, selo? Si situação real nebe sociedade balung hasoru, liu ferik no katuas balung nebe hela mesa, laiha ema ruma atu tau matan no hare mos perspectiva husi religioso no sociedade civil liga ho centro acolhimento ba idoso sira atu loke iha Timor-Leste. Oisa ho politika no governo nir liga ho assunto social, né? Atu halo ba jompo ketakida nebe mata sira ne bahu ke neba. Eita sei, teito ho di dia, se rona e magara, tamba, itane culturamente, itane nunca husi, itane avô, ga bisavô, ida, o itane inanida ga, te sei mori sei lá, itane inanida, te husi que te aba, ne va, ne va.
Mas veja, Roma ina nama né, há muito que ela ouve temos, ita foi atenção tia falou ba uam, be uam, mas ita lá tu um foi tia atenção baniana, neve tamanema que tem que a balanço. Fatenia, mas ve lá os que é obrigatório mas tem que banho. Fatenia, tu alternativo quando é macara, ela banho lá. Se uam sira para com a serviço ne banho lá. Para feri que tu a sira, bele halo. Bele conta historia ema akere bele hasoru malo bele convivo ne beba ferika tu asir per si senti contenti hasoru mal fale ho collega antigo collega cleo amoto conta historia ne botuto ne bema ka ano in sire diritto toma para tu goza elementa amba itahutu mai hu si ferika tu asir i itahutu si sai ferika tu asir. Liga ho situação ne daudau ne governo li husi Ministério Coordenador Assuntos Sociais no Ministério Desenvolvimento Rural no Habitação Comunitária e ha ona política balon atu hatam ba necessidade ne beferik no katua sira hasoru i ha Timor Leste. Tamo en ta kolia kata i ma bal ne bekla i familia di. Tamo ne politik governo ne ta sehare un sama proteza de ne ba oi. Agora, ia política habitação comunitária, não vemos que agora dá o que está ralo, está noite, está seja. Primeiro, está seja moço lá, política da habitação. Habitação comunitária, habitação social, habitação subsidiária, ou habitação, não vê, ou comercial. Não vê, não precisa regular a lei. Depois de, está ralo ordenamento territorial, mas que está tendo de habitação, se não está ralo, loja, não vê. E a habitação balo e também halo da alguma. E a política habitação comunitária, uma que está no integra, e a uma né, que está halo uma né, quarto hat, família, e da sefica a casa, ka sefi uma naine, rasik, né, quarto botida, quarto ida. Ida ba uansira, ida siluk ne ba ferik o katuas, mai vese la ia ferik katuas, pronto ida uan fetu uan mane, ida pale uan samba bainaka, ne planu italiana sene, mai ve bainaka ne fati ne mus kuandu se ia ferik katuas, entau ne ba an samba le volgen, ida ba bosira, ne kata ia uma. Mai ve integra i hanava ida vel halo uma panti jompo ne hanava pronto seni akarak la ruma karaba ia fatin neva sir ne fatin ne ia para ne vel ba hanava tamba ia uma laran da ruma ba sairut ba servis kondu sairut ba servis ne vel ba panti jompo. Ho historia Morris Alvo Domingues Nian Hanessa representa mos condição férica tua sirselo e a território nacional, mas que cada fulan governo apoia subsídio ba férica tua sira, ne betama ona idade ne nulo, mai be no subsídio rafere, bele ona hatan necessidade férica no katua siranian. Espera no governo bele mai ho politike selo, atu no ne hatan ba necessidade férica no katuas e a Timor-Leste. E da pode ser acompanhona. Avô Domingues da Costa, minha história. Lorita, estou em noção ida, ou isso vai em centro acolhimento. Estou pondo sirané, a tua teta em catac. E da precisa ir a política irané bem. Lori Duni, feric no catua sira, halau mori social, cultural, no econômico, pode bele mori so digno. Iha comunidade nyalet. Hein katak, governo atual, iha noção ka programa politika irane be diak. Tu iha duni Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo Ruanulu, konaba ferik no katua sira. Equipa cobertura, GMN.